Tutan ah Pathian bia chim kaa timmi Pathian velngeihnak phun sarih timi hi nan sinah tawifiannak tein chim kaa tim i a pasarih ning in a sau tuk lai caah pakhatnak in palinak tiang ka chim lai i panganak paruknak kha ka chim lai lo i pasarihnak kha ka chim ṭhan lai. Pathian nih hi a bia hi a ka pekmi a si caah ka miphun hna, ka Lai miphun, ka Laitlai, Lai miphun sinah vun hrawmh ve ka duhmi a si. A pakhatnak ah Pathian velngeihnak vun chim ka duhmi cu zeizong vialte sinah Pathian vel a langhnak. Mirang holh ka vun i hlan ahcun universal grace ti a si i thil vialte kan hmuh khawhmi si hna seh, kan hmuh khawh lomi si hna seh, van le vawlei kar i ummi vialte hna hi arfi thlapa, nika, vancung i kan hmuh khawhmi, kan hmuh khawh lomi, vawlei cung i kan hmuh khawhmi, kan hmuh khawh lomi, ti chung i ummi nga le saram vialte hna si hna seh, minung vialte si hna usih. Hi hna hi aa tlak ruangah le a phut ruangah hin Pathian nih a sermi si loin Pathian nih amah vel chungah le amah caah le amah vel ruangah hin a sermi si ti hi Baibal ah kan hmuh khawhmi a si. Cu Pathian vel cu ram hna le thlai hna le minung vialte kan sinah hin a langhter i Baibal nih a timi cu Matthai dal nga 45 ahcun Pathian nih cun miṭha he miṭhalo he an cungah a ni kha a tlanter i ṭhatnak a tuahmi he ṭhatlonak a tuahmi he an cungah a ruah kha a surter a ti. Vawlei cungah thlai hna a si zongah, ram hna a si zongah, saram a si zongah, minung kan si zongah, nika thlapa arfi vialte a si zongah hin Pathian nih hin amah zohkhenhnak tangah amah vel thawngin le amah vel ruangah a zohkhenhmi a si caah cucu aa ruang tein a ni kha a tlanter i a ruah kha a surter. Cucu universal grace tiah Mirang nih zeizong vialte sin i Pathian vel a umnak kha a si. Cucu minung nih kan hmuhmi le minung nih kan i thimmi a si lo. Minung nih kan tuah khawhmi zong a si lo. Pathian nih amah nawl tein amah vel thawng tein a tuahmi universal grace zeizong vialte sin i vel a ngeihnak a si. Zei thil paoh hi amah um in a ummi le amah cang in a cangmi a si lo. Vawlei scientist hna nih cun thil a hung ummi le thil a cangmi hna hi amah kokek chuak original amah um in a ummi a si tiah an ti. Sihmanhsehlaw sertu um loin sermi thil hi a um kho lo ti hi Baibal ah hin fiang tuk in a kan chim. Cucaah hi nika thlapa arfi le van le vawlei kar i a ummi vialte hi Pathian vel thawngin ser an si ti hi Baibal nih fiang tein a kan chimhmi cu Lamkaltu 17 25 in 28 tiang Pathian cu minung kan nunnak le thaw le zeizong vialte a petu a si. Amah chungah kan nung, kan cawl kan cang i khua kan sa. Cucu kan phut ruang le kan i tlak ruangah si loin Pathian amah vel thawng in a sermi le a zohkhenhmi kan si. Amen. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Khakha minung vialte le saram vialte le thingkung ramkung vialte sin i Pathian velngeihnak a langhternak kha a si. Cucaah liberal pawl nih an i thawh i Khrihfa lawng hi van kan kai lai lo, biaknak dang zong van an kai ve lai. Lamdang um ko, pluralism timi theology pawl annih zumhning cu ruahnak in a kal deuhmi. zumhnak nakin ruahnak a hmang deuhmi pawl an si. Kha pawl nih khan Pathian zeizong vialte minung cungah siseh, saram le thingkung le ramkung vialte cung i Pathian aa ruang i vel a kan ngeihnak hi mi vialte van kainak ding caah an ruah sual. Khakha Pathian velngeihnak zeizong vialte sin i a langhnak kha a pakhatnak chim ka duh. A pahnihnak ah minung sinah vel Mirang holh ka vun i hlan ahcun common grace ti a si. Hi cu Pathian nih minung sin lawngah a pekmi a si i saram le thlaihnah le thingkung le ramkung vialte sinah a pekmi a si ti lo. Hi cu minung sin lawng i vel a neihmi common grace tiah Mirang nih a ti i minung sin lawng a langhter Pathian vel a si. Cucu saram hna nih an neih ve lomi, thingkung ramkung hna nih an neih ve lomi Pathian thlarau a nungmi kan nei. Cucu vawlei in sermi a si lo. Kut in sermi zong a si lo. Pathian bia in van lei in sermi a si. Hallelujah. Minung sermi a si lo. Tlak in sermi si ti lo. Cucu minung sin i vel Pathian nih a hlei in a kan neihmi an si. Pathian nih thil vialte a ser tikah hin minung amah mui loin a sermi hi a sang bik in a sermi kan si i a ṭha bik in a sermi zong kan si fawn. A sang bik in a sermi zong kan si fawn tikah Mirang holh ka vun i hlan ahcun especially in sermi kan si. Hihi Mithiang Paul nih a ti kha, vawlei pum hi ṭhek i van pum kha kan hruk hna sehlaw ti kan duh a ti. Korin khatnak 5 2 4 ah. Pathian nih vel a kan ngeih caah Immanuel ti a si. Immanuel ti cu Pathian kan sinah a um ti a si i Pathian cu zeitik in dah kan sinah a um? Pathian kan sinah a ummi zeitik in dah kan sinah a um? Hrinṭhannak kan vun co le cangka tein maw Pathian kan sinah a um? Si hlah e. Minung vialte sinah Pathian um hlah sehlaw minung hi kan um kho lai lo. Kan nung kho lai lo. Pakhat le pakhat zong Remnak zong kan hmu la lo i daihnak zong kan hmu la lo i kan i daw kho hna lai lo i kan i thah kan i nawng dih hna lai. Pathian vel a um caah hin i daw thliahmah le ding le fel tein miṭha kan si miṭhalo kan si kan umṭi kan nunṭi khawhmi Pathian vel thawng a si. Pathian cu zeitik in dah kan sinah a um ti cu Ezekiel 16:6 ah khan a timi cu na thi chung i na um lioah khan kan chawnh i nung tuah kan ti. Na nung i a hring zungzalmi thingkung bantukin kan cawngh. Taklawng na si ko rih caah ka puan kan zawnh i kan huh a ti. Kan nu le thi chung i kan um lio hmanh ah khan Pathian cu kan sinah a um cang. Cucu zumtu sin lawngah maw si hlah, zumlotu sin zongah khan Pathian vel kha rak um cang. Cucu Pathian minung sin i a vel a langhtermi kha a si. Mi vialte hi Pathian mi vialte nih Pathian hi kanmah nih kan i thim caah Pathian kan sinah um si lo. Kan zumh ruang le amah kan theih ruang zongah si loin minung vialte sinah amah vel kha a langhter caah a si. Cucaah cun mi vialte hi van kan kai lai lo ti hi Baibal nih a kan cawnpiakmi cu kan lam cu Jesuh lawnglawng hi van kainak lam Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Zumlotu hna le Pathian a bia lomi hna, mi lem a biami hna le siasel a biami hna khi zeitin he van cu an kai khawh lai? Kan Baibal ning hi kan Baibal ning ahcun Jesuh lawng van kainak a si, keimah lawng lam ka si a timi hi nangmah le keimah nih kan zumh a hau. Jesuh lawng lam a si hi kan hnu chan khan a si cang i hmailei chan zong a si lai i a donghnak tiang zong a si lai. Kum khat ca le kum hnih ca lawng ah a si lo. Jesuh cu a zungzal in kan caah lam a si i mi vialte kan cung i a ruang tein dawtnak a langhtermi le ṭhatnak a tuah ve mi hna hi Universal Grace he khin aa lo. Minung vialte sin i common grace vel a langhtermi kha a si. Mi vialte van kainak ding ca si loin minung vialte sin i a ṭha a chia si hna seh Pathian nih a ni kha a tlanter i ruah kha a surter a timi kha misual zong nih tuah khawh ṭuan khawhnak a nei. Miṭhalo zong nih a duh paoh in hlawhtlinnak le khawngpemnak a neih kong kha Pathian nih mi vialte kha aa ruang in a kan zohkhenh caah a vel thawng in an nun khawh caah a si. Zumtu he, zumlotu he, amah a dohmi zong, amah a doh lomi zong, amah a zummi zong, amah a zumlotu zong Pathian vel thawng in vawlei cungah kan nung i kan cawl kan cang kho. Pathian vel a kau ning hi khuaruahhar a si. Minung nih hmul le ka min in chim khawh a si lo. Pathian vel a thuk tuk hringhran. Khakha common grace minung sin i a vel a langhtermi a pahnihnak.